Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Агәабзиарахьчара аусҟак аҟны иаадырԥшыз апрофессионализм ҳарак азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым-апедиатр Маиа Канџьариа, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым-пульмонолог Шьазина Хәырхәмал. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аклиникатә лабораториа аҟәша аиҳабы, аҳақьым-алаборант Алла Енагь. Лаҵарамза 20-21 рзы Аԥсны арбџьармчқәа рыҟны имҩаԥысуеит аштабтә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ анапхгара рзиуеит атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Арратә ҵаны иқәгылоуп иуадаҩу аҭагылазаашьақәа раан архәҭақәа напхгара рыҭара. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит аруаа ирзымдыруа аҭыԥқәа рҿы. Арҭ амшқәа рзы игәарҭоит амчратә усбарҭақәеи дареи реимадара зеиԥшроу. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Приднестровие Молдавиатәи Республика адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахьӡала адышшыларатә нота дәықәнаҵеит, агәалашәара амш ахьазгәарҭо инамаданы. Уи ирызкуп рашәарамза 19 1992 рзы Бендера ақалақь аҿы иҭахаз. Акультура аусутә платформа «Гәымаа» имҩаԥысит ауаажәларратә аԥшьгарақәа рцәыргақәҵа. Уи еиднакылеит 35 еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу аиҿкаарақәа, афондқәа, аԥшьгаратә гәыԥқәа. Ари апроект адгылара азыҟарҵеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵарадырра, акультура, амедицина, аекологиа уҳәа хырхарҭала еиԥшым апроектқәа цәыргақәҵан. Аиҿкаарақәа рахьтә иҟоуп Аԥсны акыр шықәса аус зуа, аԥышәа змоу реиԥш, иқәыԥшу, шықәсқәак раԥхьа зусура хацзыркызгьы. Арҭ ауаажәларратә еиҿкаарақәа инарыгӡо апроектқәа, иаԥырҵо алшарақәа, ауаа изларыцхраауа, абарҭ зегьы ацәыргақәҵа иаҭаауа ирызнаргон. Убри акәын иара хықәкыс иамаз. Ақәыԥшцәа Очамчыратәи рыҩнаҿы UNDP ацхыраарала амилаҭтә культура аӡы рызго апроект нап аркын. Иҟаҳҵеит х-секциак, акы зегь реиҳа ҳзеигәырӷьо, иахьа абри гәыҭгагас иҳамоу ачамгәырқәа рыҟаҵара ҳалагеит. Аԥсуа националтә чамгәыр, иацы актәи аҟаҵара ҳазыӡырҩуан, ахәшьара алҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Марина Шанелиаԥҳа. Актәи ажәҵыс аԥсы ҭалеит ҳа ҳҿы Очамчыра, избанзар ҳара ҳраион аҿы дыҟаӡамызт наплых абас ачамгәырқәа амастер. Ушьҭа аҩымаа ҳалагоит, иҳалшар ачамгәыр ҳаналгалак. Иаҳӡахоит иара убас аԥсуа маҭәақәа, иҳамоуп аԥсуа фольклор шәақәа ахьаҳҳәо, аԥсуа қыҭақәа рҟынтәи иалҵны аҿар, Кәтолаа рҿар, Мықәаа рҿар, мчыбжьык ахь ҩынтә инеиуеит ҳара ҳқәыԥшцәа рыҩнаҿы, ачамгәыр ахәмаршьа ҵаны, аԥсуа шәақәа, абарҭ рӡыргара ҳаҿуп, абарҭ аҿар рылааӡара азыҳәаны, аԥсуа бызшәеи, рфольклори, атрадициақәеи пату ақәырҵарц азыҳәан абри ҳазҿлымҳауп. Ацәыргақәҵа иахшан азонақәа рыла, уаҟа алахәылацәа рпроектқәа ӡырыргон, имҩаԥыргон алекциақәа, аҟаза иклассқәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәыла аԥсабара иаиуз ааха хьаас измаз аекологцәа, абиологцәа уҳәа аԥшьгаратә гәыԥ аҭырас аԥырҵеит ҳаибашьра ашьҭахь 1994 шықәса рзы. Ари агәыԥ алахәылацәа иҳәынҭқарратәым, икоммерциатәым Аԥсны ҳаекологиатә уаажәларратә еилазаара аԥсабара еиҿыркааит. Иара хықәкыс иамоуп ҳакәша-мыкәша иҟоу аԥсабара азхьаԥшра. Жәларбжьаратәи адонорцәа рылагьы иҳауеит апроектқәа, ҳапроектқәа иадгылеит азыҳәаны ҳхы алаҳархәуеит. Урҭ рыдагьы ҳара ҳхатәы харџьла иҟаҳҵогьы апроектқәа ыҟоуп. 2013 шықәса инаркны иахьанӡа 10 инарзынаԥшуа апроектқәа наҳагӡеит. Ашыц аагара ҳнапы алакын, апальмақәа зфо ахәаҷақәа рыԥшаара, аматериал еидкыланы аинститут екологиа захьӡу ираҳҭоит, уа иҭырҵаауеит, еиҿаҳкааит аекологиатә центр ҳәа аинститут аҿы ҳаекологиатә гәыԥқәа ахәыҷқәа убрахь иныҟәоит, рҽазыҟарҵоит, еиуеиԥшым атемақәа ирылацәажәоит. Ацәыргақәҵа ҽнак имҩаԥысуан, уи иаҭаауаз ирыман алшара аиҿкаарақәеи урҭ рпроектқәеи рзааигәахара. Аусмҩаԥгатә аконцерттә программа ала ихыркәшан. Амра Зарандиаԥҳа, Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан иаартын аԥсуа сахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа иаԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Уи иазкуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых. Ацәыргақәҵа иаҭааит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Аԥсуа милаҭтә культура згәы ҵакны иахьа уажәраанӡагьы иазго аԥсуа қыҭақәа ибеиоуп рҭоурых, ишбеиоу дәҳәыԥшла, ӡыхьла, бнала. Ақыҭа иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа иԥсҭазаараҿ акыр зҵазкуа адоуҳа иашьаҭоуп ҳәа ззуҳәар алшо акәны иҟоуп Лыхны. Ҳтәыла лахьынҵа изныкымкәа ҳажәлар иахьырыӡбахьаз, еилашуеит аԥсҭазаара. Асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа ицәыргақәҵа уи арҵабыргуеит. Шықәсқәак раԥхьа ари агалереиа аргылара хықәкыс ишьҭыхны, иҩызцәа ицырхрааны еиҿикааит Адгәыр Ԥлиа. Ари агалереиа ақыҭаҿы аҟазараҿ иара иашьагәыҭоуп уҳәар алшоит. Аамҭа рацәа мгакәа аусура иалагоит ахәыҷтәы сахьаҭыхратә студиагьы. Аха уажәазы араҟа иаарту ацәыргақәҵа аҭаҩцәа рзы иблахкыгоу аԥсуа қыҭа асахьақәа аанарԥшуеит. Адгәыр Ԥлиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, дагьхәын. Уахгьы-ҽынгьы игәы иҵхо ҳажәлар реизҳазыӷьара азҵаароуп. Убри агәыбылроуп иус зхылҿиаауагьы. Аџьабаа иабахьоу Аԥсны, абри зегьы еидызкыло, аҭыԥқәа ара аԥшьа-иԥшьоу аҭыԥқәагьы ыҟоуп, убри зегьы нас абри аҳәынҭқарра зегьы зхысыз аџьабаа збаз рызегьы, абри зегьы абзиара иақәшәаны, нас абас ацҳара ҟало убри зегьы, убри зқәу рызегьы, аҿар игылоугьы рбо, абри ҳадгыло ахәыҷқәа абра иҟоуп, нас абри аџьабаа иаабаз аамышьҭахь абзиарақәа ҟало убри ауп исҭаху сара, уаҳагьы сҭахӡам. Иҳәоит ихадаратәны ишиԥхьаӡо аҿар аҟазара агьама дыркра, иара уи адагьы рҭоурых адырра азҵаара иазхьаԥштәуп, иара игәаанагарала уи анагӡара доуҳатә маругақәа рыла иалыршатәуп. Уи ахәыҷы иааӡара цәгьазаргьы ҟалап, аха апатриотизм рылаҵара асахьала, амузыкала, абас акультура ирылумҵозар, ргәаҿы егьаанхаӡом, аматематикагьы цатәуп, рызегь цатәуп, уаҩ исҳәаӡом, аха абри акультура иҟоу рызегьы ухала, ахәыҷы дыҟазаргьы убрахь дганы, аҵара ирҵаны, 10-ҩык наугаргьы аӡәы далҵыр ҟалоит Аԥсны. Адгәыр Ԥлиа еиуеиԥшым ҟазшьала ииҩыз асахьақәа ирнубаалон ақыҭақәа рыԥшӡара, аԥсуа хацәеи аҭыԥҳацәеи рхаҿсахьақәа, еиуеиԥшым ауахәамақәа, зархитектура џьашьахәу ахыбрақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Адгәыр Ԥлиа Аԥсны анҭыҵ ирдыруа сахьаҭыхҩуп. Ари агалереиа зыхьӡ аху иан Галина Чанԥҳа лоуп изыбзоуроу иара ибаҩхатәра аарԥшра анаҩс уи арҿиара. Уажәазы асахьаҭыхҩы инапы злаку аусумҭақәа зегьы еидызкыло темакоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых. Иҟазара абзиабаҩцәа урҭ асахьақәа рцәыргара иахьынӡазԥшу ирылшоит иаҭаарц аԥсуа қыҭақәа ирызку ацәыргақәҵа. Уи аартызаауеит цәыббрамзанӡа. Асида Малиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Ада Барџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аректор академик Алеко Гәарамиеи Урыстәылатәи адукатуреи анотариати ракадемиа апроректор, апрофессор Людмила Букалеровеи реиԥылара. Ауниверситет апресс-маҵзура излаанацҳауала, арҭ аҵараиурҭақәа рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Рашәарамза 19 инаркны ԥхынгәы 15-нӡа Ростов ацәыргақәҵатә центр аҟны имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи асахьаркыратә цәыргақәҵа «Аладатәи Урыстәыла 13-тәи ашәышықәса аҿыханҵеи аскульптуреи» ҳәа хьӡыс измоу. Уи аҿнакааит Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә арҿиаратә гәыԥ «Урыстәыла асахьаҭыхҩцәа реидкыла». Ари ацәыргақәҵа ашҟа инагахоит Аԥснытәи асахьаҭыхҩцәа аҵыхәтәантәи ахәышықәса рыҩныҵҟа иаԥырҵаз 45 ҭыхымҭеи аскульптурақәа хәбеи. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, рашәарамза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит, уахынла 16-21, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.